גיימער. האלט מיר דא דף ס"ז עמוד ב', לאמיר זען ווי ווייט מ'וועט אנקומען. ווייל דעם איז דארף נישט זיין צו שווער, ס'איז אביסל complicated, מ'גייט האבן א ברייתא וואס גייט גיין אהין און צוריק, we'll figure it out. זאגט די הייליגע גמרא, דף ס"ז עמוד ב' אונטן, די הלכה איז אז די משנה זאגט אז א גונב אחר הגנב משלם שנים כפל. איין, פארקערט, צאלט נישט. איז וואס, סתם די די, דארף גארנישט וויסן ווער דאס. א גונב אחר הגנב, איינער האט גע'גנב'עט, און און איינער איז געקומען און האט עס אוועק גע'גנב'עט פון די גנב, איז די גנב number two צאלט נישט קיין כפל. גנב number one דארף צאלן כפל, גנב two צאלט נישט כפל. אמר רב, לא שנו אלא לפני יאוש. רב האלט, אונז האבן געזען א מחלוקת רבה און רב יוסף צו יאוש איז קונה אדער נישט, לאמיר, די לעצטע פאר טעג האבן אונז דא געזען די די ענינים פון א גנב, און אונז האבן געזען אזוי, אז ס'איז דא יאוש, ס'איז דא שינוי מעשה, ס'איז דא שינוי השם, דאס איז בעצם די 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 צוויי שינויים וואס אונז האבן געזען. ס'איז דא יאוש, יאוש איז א מחלוקת רבה און רב יוסף אויב יאוש אליין, די fact אז די בעל הבית האט זיך מייאש געווען, צו דאס צו צו יאוש אליין איז גענוג אז ס'הייסט ס'באלאנגט פאר די גנב. שאלה number one, רבה זאגט אז יא, רבי יוסף זאגט אז נישט. שינוי מעשה, דאס מיינט אויב די גנב האט געמאכט א שינוי אין די עצם זאך, האבן מיר געזען לכולי עלמא דאס איז א שינוי און דאס באלאנגט פאר די גנב. און ער געבט נישט צוריק די עצם חפץ, ער האט געגנבעט ווייץ, ער האט געמאכט דערפון מעהל, איז ער צאלט נישט די, ער געבט נישט די מעהל צו די צו די צו די באלעבאס, ער געבט געלט. שינוי השם האבן מיר געזען אז ס'איז אביסל קאמפליצירט, שינוי השם מיינט אז נאר די נאמען טוישט זיך, ער האט גארנישט געטוישט אין די עצם חפץ, דאס צוזאמען מיט יאוש גייט עס. פיין. איז יעצט דא, רב האלט אז שינוי אליין, א יאוש, I'm sorry, יאוש אליין איז גענוג. איז אמר רב, דאס אז די צווייטע גנב צאלט נישט קיין כפל פאר די ערשטע לא שנו אלא לפני יאוש. אויב די באלעבאס האט זיך נישט מייאש געווען, אבל אחר יאוש, אויב די באלעבאס האט זיך מייאש געווען ווען ס'איז נאך געווען ביים ערשטן גנב, איז דעמאלטס קנה גנב ראשון, וגנב שני משלם תשלומי כפל לגנב ראשון. איז דעמאלטס וואס געשעט איז אזוי, אויב די ערשטע אויב די ערשטע אויב די ערשטע גנב אויב די באלעבאס האט זיך מייאש געווען איז געווען ביי די ערשטע גנב, איז די ערשטע גנב איז ס'באלאנגט פאר אים, אויב ס'באלאנגט פאר אים איז דעמאלטס ווען די צווייטע גנב איז גענומען פון אים האט ער עס געגנב'ט פון די באלעבאס, איז דארפן ביידע צאלן כפל, די ערשטע צאלט פארן באלעבאס און די צווייטע צאלט פארן גנב. אמר רב ששת אמינא איך זאג, כי ניים ושכם רב אמר להא מילתא לשמעתא, ווען רב האט געדרימלט האט ער געזאגט דאס ווייל דאס מאכט נישט קיין sense. פארוואס? דתניא, אמר רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה טבח ומוכר משלם תשלומי ד' וה'. רבי עקיבא זאגט, פארוואס האט די תורה מחייב געווען אז איינער וואס פארקויפט די די גע'גנב'עטע זאך אדער ער שעכט עס, פארוואס צאלט ער ד' וה'? מפני שנשתרש בחטא. ווייל ער איז אריין טיפער אין די עבירה. meaning די ער האט ער האט גע'גנב'עט איז די עבירה וואס ער האט געטון איז געווען גניבה יעצט האט ער האט ער עס גע'שחט'ן האט ער גע damage ט האט ער געגאנגען ער איז געגאנגען ווייטער מיט די עבירה ער האט פארקויפט איז יעצט האט ער איז האט ער גענומען די עבירה וואס ער האט גע'גנב'עט און עס איז געגאנגען ווייטער ווייל יעצט באלאנגט עס ניטאמאל פאר די פאר אים יעצט באלאנגט עס פאר א צווייטן וועגן דעם איז די תורה מחייב ווען ער פארקויפט צאלט ער ד' וה' זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. אימת, ווען רעדט רבי עקיבא? אילימא לפני יאוש, פאר די יאוש, ווען האט ער עס פארקויפט? אויב איז עס געווען פאר די יאוש פון די פון די פון די באלעבאס, אויב די ערשטע, אויב די גנב האט עס פארקויפט, יא גנב, לאמיר אים רופן יעצט איז נאר דא איין גנב, אויב די גנב האט פארקויפט פאר יאוש איז די מכר נישט חל, ווייל ס'באלאנגט נאך פאר די באלעבאס. meaning, אויב איך נעם עפעס פון דיך און איך פארקויף עס פאר אים, דו, און דו האסט נישט, דו ביסט נישט מייאש, איך גנב עס אוועק, איך פארקויף עס, איך נעם געלט פון אים, עס איז גארנישט געשען יעצט, עס באלאנגט ווייטער פאר אים, ער האט זיך נישט מייאש געווען, אויב ער האט זיך מייאש געווען נאכדעם האב איך עס פארקויפט, איז לאחר יאוש איז די מכר חל, אבער פאר יאוש נישט, איז רבי עקיבא וואס זאגט אז די חטא, די עבירה איז דא געווארן, you know, עס איז געווארן א שטערקערע עבירה, מוז רעדן אין א case וואו עס איז א effective מכירה, ווייל אויב עס איז נישט קיין effective מכירה, איז נישט קיין ערגערע עבירה, עס איז גארנישט געשען. איז זאגט ער אזוי, ווען רעדט מען דא? אויב רעדט מען פאר יאוש איז דאך נישט נוגע, איז נישט נשתרש בחטא, אלא מאי ס'לאחר יאוש, קומט אויס די תורה נאר מחייב ד' וה' לאחר יאוש, דאס מיינט אז אז יאוש איז נישט גענוג אז ס'זאל באלאנגען פאר די גנב, ווייל אויב יאוש מאכט זאל באלאנגען פאר די גנב, איז דעמאלט ד' וה' איז גארנישט, דאס איז זיינס, ער האט פארקויפט זיין אייגענע חפץ. אזוי ווי ביי, וואס געשעט ווען ער מאכט א שינוי? ער נעמט ווייץ, ער מאכט דערפון מעהל און נאכדעם פארקויפט ער עס. איז איז אוואדע איז נישט דא קיין ד' וה' אין אזא case, אבער אבער אוואדע איז איז ס'איז זיינס, ער האט פארקויפט זיין אייגענע זאך, ווייל ער האט דא געמאכט א שינוי. אויב יאוש איז אזוי ווי א שינוי איז די רגע וואס די באלעבאס האט זיך מייאש געווען איז דאס געווארן די גנב, איז יעצט ער האט פארקויפט איז בסדר ער האט פארקויפט זיין אייגענע זאך, מוז מען זאגן אז יאוש איז נישט קונה. און וואס איז געשען איז אזוי, ער האט זיך מייאש געווען, די באלעבאס, אויב ער האט זיך מייאש געווען נאכדעם ער האט עס פארקויפט, באלאנגט עס טאקע פאר די צווייטע, אבער די ערשטע האט פארקויפט די צווייטן זיין זאך, לאחר יאוש באלאנגט נאך פאר די באלעבאס, אבער מען קען עס פארקויפן. מי כנשתרש אלא לאחר יאוש. ווי איז טאקע דעתך יאוש קונה, אויב דו האלטסט אז יאוש איז קונה גענוג אז ס'גייט באלאנגען פאר די גנב, אמאי משלם משום דעת והאי שלא טבח שלא מוחה. זאגט די גמרא ניין, פון דא האסטו נישט קיין ראיה אז יאוש איז נישט קונה. אמרי כדאמר רבא מפני ששנה בחטא הכא נמי ששנה בחטא, מ'וועט באלד זען אז רבא זאגט ששנה בחטא, אבער הכוונה מששנה, רבי עקיבא מיינט נישט צו זאגן נשתרש אז די מכר איז חל, ער האט פשוט ער האט געמאכט די ער האט געדאבלט down אויף זיין עבירה, אפילו די מכר איז נישט חל, איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל למעשה ער האט דא גענומען די עבירה א step ווייטער ווייל יעצט ליגט עס ביי א צווייטן, איי על פי הלכה באלאנגט עס נישט פאר די צווייטע, וואס איז א נפקא מינה? די end of the day איז ער האט גענומען א גניבה, ער האט פארקויפט פאר א צווייטן און יעצט איז ביי א צווייטן אינאיינעם וועגן דעם איז ער צאלט מען ד' וה'. תא שמע, נאך א ראיה קעגן די קעגן די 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 position אז ייאוש אליין הייסט באלאנגט פאר די פאר די פאר די גנב, אז ייאוש אליין איז גענוג אן א שינוי אן קיין גארנישט. למעשה האט מען שוין געזען א גאנצע עמוד פון קשיות אויף די position אויף די שיטה, מען גייט זען נאך נאך א עמוד אויף די שקלא וטריא, ס'איז די זעלבע ס'איז די זעלבע דעה, עס האט נישט מיט גונב אחר גנב per se, ס'איז די שאלה דא איז אויב ייאוש אליין איז גענוג אדער ייאוש איז נישט גענוג. יא, again, פארוואס וויל מען דאס פארשטיין? ווייל רב האט איינגעזעצט אונזער משנה וגונב אחר גנב, אז די אז די ערשטע גנב האט עס פארקויפט דווקא פאר ייאוש, ווייל אויב האט עס פארקויפט נאך ייאוש, שלו טובח שלו מוכר. so דאס איז אונזער פראבלעם, און אונז האלטן אז ייאוש, די גמרא גייט לכאורה זיך מוטשענען, אז ייאוש אליין איז נישט גענוג, תא שמע טבחו ומכרו מה טביחה שאינה חוזרת, אף מכירה שאינה חוזרת. די, מען שטעלט צו טביחה צו מכירה. אזוי ווי שעכטן איז irreversible, אזוי אויך א מכר איז irreversible. אימת. אילימא לפני ייאוש, אויב רעדט מען ער האט פארקויפט פאר ייאוש, אמאי אינה חוזרת. אוודאי איז חוזרת. ער האט פארקויפט יענעם זאך פאר ייאוש איז reversible, איז חוזרת. איז אויב אזוי קען מען דאך נישט רעדן פאר ייאוש. איז אויב אזוי אלא לאחר ייאוש. אי סלקא דעתך קניא, לויט דיך אז דו האלטסט מ'איז יא קונה, אמאי משלם ד' וה' שלא טבח שלא מוכר, לויט דיר וואס דו האלטסט אז ייאוש איז קונה, איז ווען דער גנב פארקויפט נאך ייאוש האט ער פארקויפט זיין אייגענע זאך. און ממילא מוז מען רעדן, מוז מען רעדן דווקא לאחר ייאוש, און ייאוש אליין איז נישט קונה, איז א ראיה אז, בקיצור איז א ראיה ייאוש איז נישט קונה, ווייל אויב ייאוש איז יא קונה שלו טבח שלו מוכר. זאגט מיר ניין, ס'איז אויך נישט קיין קשיא, כדאמר רב נחמן פרט לכשיקנה שלושים יום וכן פרט לכשיקנה שלושים יום. מ'גייט באלד רעדן ביידע, זעהן ביידע פון די זאכן סיי פון רב און סיי פון רב נחמן, אבער הכוונה וואס ער זאגט דארט איז אז ס'איז דא א מכירה, וואס איז א reversible מכירה, דאס מיינט אז וואס איך קען דיך פארקויפן א חפץ פאר דרייסיג טעג און נאך דרייסיג טעג ווערט עס automatically צוריק מיינס. און דאס איז א מכירה, ס'איז נישט rent. איך פארקויף דיך מיין מיין קאר פאר טויזנט, פאר whatever איט איז, פאר דרייסיג טעג, די דרייסיג טעג איז עס דיינס לכל דבר, אבער נאך דרייסיג טעג ווערט עס automatically צוריק מיינס. ס'איז א complicated type פון מכירה, ווייל די שאלה איז וואס די, אויב דו קענסט אין יענע דרייסיג טעג עס פארקויפן פאר א צווייטן. בקיצור. דו קענסט אבער נישט ווייל דו גייסט, דו קענסט יא אבער נאך דרייסיג טעג גייסטו לכאורה צוריק גיין, whatever it is, על כל פנים איז איז ווען מען זאגט אז ווען ווען ער זאגט אז ס'דארף זיין א א permanent מכירה איז אוודאי קען עס זיין לעולם אז מען רעדט דא אויכעט לפני ייאוש, מען רעדט לפני ייאוש, איי זאגסט מיך אז די מכירה קומט צוריק, נישט דאס מיינט מען אז די מכירה קומט צוריק, מען מיינט צו זאגן אז די תורה איז נאר מחייב ווען דו זוכסט עס צו פארקויפן א permanent מכירה, אבער ווען דו לכתחילה האסט עס פרובירט צו פארקויפן א permanent מכירה, איז דעמאלטס איז עס צאלט מען נישט קיין ד' וה'. פיין. מיתיבי. איז again, אונזער אונזער פראבלעם דא איז אויב ייאוש אליין אן קיין שום שינוי איז קונה. רב האט געזאגט אז יא, און וועגן דעם האט רב איינגעזעצט די מעשה פון גונב אחר הגנב, אז די באלעבאס האט זיך נישט מייאש געווען, די באלעבאס האט זיך בכלל נישט מייאש געווען, ווייל אויב ער וואלט זיך ווען יא מייאש געווען ביי די ערשטע, וואלט די צווייטע געדארפט צאלן כפל פאר די ערשטע, אונז האבן געברענגט צוויי קשיות אויף דעם, די גמרא האט זיי ביידע פארענטפערט, יעצט גייט די גמרא ברענגען א ברייתא פון דריי פעלער פון א גונב אחר הגנב. לאמיר focus ן. די ערשטע מעשה איז אזוי, מיתיבי, גנב ובא אחר וגנבו. standard גונב אחר הגנב, איינער גע'גנב'עט, צווייטער געקומען און גע'גנב'עט פון אים. הראשון משלם תשלומי כפל פאר די באלעבאס, והשני אינו משלם אלא קרן בלבד, און די צווייטע צאלט נאר קרן. okay? איז בעצם די הלכה פון אונזער משנה. אז אין הגונב אחר הגנב, אין הגונב אחר הגנב משלם תשלומי כפל. יא, so די ערשטע צאלט כפל, די צווייטע צאלט נישט. דאס איז די ערשטע פאל. יעצט גנב ומכר. ובא אחר וגנבו, איז יעצט ער האט די ערשטע, יא, וואס איז דא געשען? די ערשטע האט עס גע'גנב'עט און עס פארקויפט, ער איז געקומען א צווייטן און האט עס גע'גנב'עט פון דעם וואס האט עס געקויפט פון די ערשטע. יא, זעמיר קלאר? גנב. איינער גע'גנב'עט, ער האט פארקויפט פאר א צווייטן, איז געקומען יעצט די צוויי א גנב און האט גע'גנב'עט פון די וואס האט עס געקויפט, איז הראשון משלם ד' וה', שני משלם תשלומי כפל, יעצט באלאנגט עס שוין פאר א צווייטן, איז די צווייטע גנב דארף צאלן כפל פאר די צווייטע באלעבאס. okay. גנב וטבח, אויב די ערשטע האט גע'גנב'ט און עס פארקויפט ובא אחר וגנבו, הראשון משלם ד' וה', שני אינו משלם תשלומי כפל, אלא קרן בלבד. דא כ'האב געמאכט די, כ'האב עס אראפגעשריבן, כ'מיין אז דאס איז, דאס איז די מעשה דא. דאס איז די דריי פעלער, ווייל מ'גייט צוריק קומען צו די אלע cases. די ערשטע case, דאס איז גנב number one און גנב number two. ער האט גע'גנב'עט, דאס איז א standard גניבה, איז ער צאלט כפל פאר די באלעבאס, און ער דארף נישט צאלן כפל פאר אים. יעצט דא האט ער עס פארקויפט, איז פארן פארקויפן דארף ער צאלן פאר די באלעבאס ד' וה', און די זעלבע זאך איז ווען ער שעכט עס דארף ער צאלן פאר די באלעבאס ד' וה', אבער יעצט ער האט עס געגנב'ט, ער האט עס געגנב'עט די צווייטע פון די פון די לוקח, ער האט עס געגנב'ט פון דער וואס האט אויף די אנדערע, דער וואס איז געווען אויף די אנדערע זייט פון דעם מכר, איז ער דארף צאלן כפל און ער צאלט נישט כפל. יעצט גייט די גמרא אנהייבן דרייען, לאמיר זען. ער דארף צאלן כפל די לוקח, דא איז נישטא קיין לוקח, דא איז דא דא א לוקח. די אנדערע case רעדט מען פאר די גנב. פיין, לאמיר גיין. זאגט די גמרא אזוי. אימת. איין מינוט. קתני מיהא מציעתא, די מיטעלסטע case, וואס רעדט די מיטעלסטע case? גנב ומכר, ובא אחר וגנבו. ער האט פארקויפט, ער האט גע'גנב'ט און ער האט פארקויפט. איז יעצט, הראשון משלם תשלומי ד' וה' והשני משלם תשלומי כפל. אז די ערשטע צאלט ד' וה', די צווייטע צאלט כפל. גמרא אימת. אילימא לפני יאוש, איז שני אינו משלם תשלומי כפל. וואס איז דא געשען? ער האט עס פארקויפט פאר יאוש? אויב דאס פאר, meaning אזוי, ווען איך זאג אז די צווייטע צאלט כפל פאר די לוקח מיינט עס אז ס'באלאנגט פאר די לוקח. וואס איז דא געשען? ער האט גע'גנב'עט. ער האט גע'גנב'עט און ער האט פארקויפט. יעצט זאגט ער אזוי, אויב מען רעדט דא פאר יאוש, איז די מכירה נישט valid. אויב די מכירה איז נישט valid, דארף די צווייטע זיכער נישט צאלן כפל פאר די ערשטע פאר וועם ער האט עס גע'גנב'עט פון, ווייל ס'האט נישט באלאנגט פאר יענעם. right? ער האט עס גע'גנב'עט פון איינעם וואס ס'באלאנגט נישט פאר אים, ווייל ער האט עס געקויפט פאר יאוש. basically אויב איך נעם עפעס פון אים דא, איך גנב'ע עס, לאמיר זאגן איך נעם שוין נישט דאס ווייל דעמאלטס בין איך א גזלן, אבער איך נעם עפעס און ער ווייסט איך האב עס גע'גנב'עט און ער איז זיך נישט מייאש און ער שרייט מיך נאך אין בית מדרש דו גנב דו געב מיך עס צוריק. יעצט איך גיי און איך פארקויף עס דיך. ס'באלאנגט פאר דיך? ניין ס'באלאנגט נישט פאר דיך, ער האט זיך נישט מייאש געווען, ס'באלאנגט נישט פאר דיך. און ממילא ווען ער קומט און ער גנב'עט עס פון דיך גייט ער דיך צאלן כפל? זיכער נישט! ס'באלאנגט נישט פאר דיך! פארוואס זאל דיך צאלן כפל? איז דאס איז די מעשה. זאגט ער אויב די מעשה רעדט פאר יאוש קען דאך נישט זיין אז ער זאל דא צאלן כפל. ווייל ס'באלאנגט נישט פאר די צווייטע פאר די לוקח. אלא מאי מוז מען זאגן אז מ'רעדט לאחר יאוש. אויב מ'רעדט לאחר יאוש, איז איך פארשטיי נישט פארוואס צאלט די ערשטע ד' וה'? לויט דיך אז לאחר יאוש באלאנגט עס פאר די פאר אז אז יאוש אליין איז קונה וואלט מען נישט געדארפט צאלן ד' וואלט ער נישט געדארפט צאלן ד' וה' ס'באלאנגט פאר אים. אלא מאי מוז מען זאגן יאוש איז נישט קונה, און וועגן דעם צאלט ער ד' וה', און וועגן דעם, און מען רעדט לאחר יאוש, און וועגן דעם די יאוש צוזאמען מיט די שינוי רשות וואס גייט געשען ווען ער פארקויפט עס, גייט עס מאכן באלאנגען פאר די לוקח, און ווען נישט דארף ער צאלן כפל און ער צאלט ד' וה'. דאס איז דאס איז פשט. קתני מיהא מציעתא גנב ומכר ובא אחר וגנבו הראשון משלם תשלומי ד' וה' והשני משלם תשלומי כפל, אימת. אילימא לפני יאוש שני משלם תשלומי כפל, פארוואס צאלט ער כפל? פארוואס צאלט די צווייטע כפל? שינוי רשות בלא יאוש מי איכא דמאן דאמר דקני איז דא איינער וואס האלט בכלל אזוי? קען דאך נישט זיין. אלא פשיטא מ'רעדט לאחר יאוש איז בשלמא אי סלקא דעתך ניין נישט בשלמא איז אי סלקא דעתך יאוש קונה אויב דו האלט ווי דיך אז יאוש איז קונה אמאי משלם תשלומי ד' וה' פארוואס צאלט די גנב תשלומי ד' וה' די ערשטע גנב דידיה דזבין ער האט דאך פארקויפט זיין אייגענע זאך די רגע וואס די בעל הבית האט זיך מייאש געווען האט די גנב עס קונה געווען די גנב איז א קונה מעג ער עס פארקויפן. ותו, דקתני רישא שטייט אין די ערשטע case. again, אונז האבן דאך דא איינגעזעצט אז מען רעדט לאחר יאוש, ווייל לפני יאוש קען די מאכט דאך די גאנצע זאך נישט קיין sense. ותו, דקתני רישא, גנב ובא אחר וגנבו הראשון משלם תשלומי כפל והשני משלם אלא קרן. מכדי. לאחר יאוש קאמינא, אונז האלט מיר דאך לאחר יאוש, אי סלקא דעתך יאוש קונה, אויב דו האלטסט יאוש איז קונה, שני אינו משלם אלא קרן, ס'באלאנגט פאר די גנב יעצט. אויב דו האלטסט אז יאוש איז קונה, די רגע וואס די בעל הבית האט זיך מייאש געווען באלאנגט עס פאר די גנב. איז איך פארשטיי פארוואס די גנב דארף צאלן כפל ווייל ער האט גע'גנב'עט. אבער די שאלה איז פארוואס צאלט די צווייטע גנב נישט קיין כפל פאר די ערשטע גנב? לכאורה די רגע וואס די בעל הבית האט זיך מייאש געווען איז יעצט באלאנגט עס פאר די גנב אינגאנצן צו זיינס, איז אויב אזוי דארף די צווייטע צאלן כפל פאר די ערשטע. אלא לאו שמע מינה יאוש לא קנה וקשיא לרב. finished. קומט אויס יאוש איז נישט קונה, מאכט אלע sense. אויב יאוש איז נישט קונה, מ'רעדט דא די גאנצע מעשה רעדט דא לאחר יאוש. ער האט גע'גנב'עט, צאלט ער כפל. ער האט גע'גנב'עט פון אים, ער האט גע'גנב'עט פון אים, אבער נאך אלץ, די יאוש פון די באלעבאס איז נישט גענוג אז ס'זאל באלאנגען פאר די גנב. ס'באלאנגט פאר די באלעבאס, נאר ער האט זיך מייאש געווען. so יעצט ווען ער גנב'עט עס פון די גנב, באלאנגט עס נאך פאר די באלעבאס. דארף ער נישט צאלן כפל, ווייל ער האט נישט גע'גנב'עט פון די באלעבאס, ער האט גע'גנב'עט פון איינעם אנדערש. איז דאס מאכט sense. דאס מאכט sense ווייל ס'איז דא געווען יאוש. דא געווען יאוש אזוי, ער צאלט ד' וה' אפילו ס'איז דא יאוש, ווייל יאוש לא קנה, יאוש געבט נישט אוועק, יאוש, יאוש, אונז האלט מיר יאוש לא קנה מיינט אז יאוש מאכט נישט אז די זאך וואס ליגט ביי די גנב אינדערהיים זאל יעצט ווערן זיינס. ס'איז נישט כאילו ס'איז דא געווען א שינוי פון מעל, ווייץ צו מעל. ס'מיינט אז די באלעבאס בעצם בעלות איז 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 relinquished אן extent אז אויב מ'גייט יעצט עפעס טון פון this point forward גייט עס חל זיין. אבער ס'איז נאך אלץ כאילו מ'גנב'ט עס פון די באלעבאס. און ממילא יעצט ער האט גע'גנב'עט צאלט ער ער האט גע'גנב'עט, יעצט ער האט גע'גנב'עט די באלעבאס זיך מייאש געווען, יעצט האט ער עס פארקויפט. קומט אויס וועמענס זאך האט ער פארקויפט? די באלעבאס'ס זאך האט ער פארקויפט. ווייל יאוש איז נישט גענוג איך זאל מאכן מיינס. אויב ער האט פארקויפט די באלעבאס'ס זאך דארף ער צאלן די פאר די באלעבאס. יעצט היות ס'איז אחר יאוש איז די מכירה effective. אויב די מכירה איז effective ווייל ס'באלאנגט פאר די לוקח איז ער געקומען דארף ער צאלן כפל. שטימט beautiful. אויב מ'רעדט לאחר יאוש און יאוש לא קנה, שטימט די ברייתא. אונז גייען, אונז האבן פאר א סיבה נישט גערעדט פון די case, ווייל די case מאכט נישט קיין sense. אבער, אבער, דערווייל שטימט עס, וואס באדערט דיך? יא, יא. יאוש אליין איז נישט קונה אז ס'מאכט עס נישט דיינס, אזוי ווי רב האט געזאגט. יא, לפני יאוש קען מען גארנישט טון, לכולי עלמא. לפני יאוש איז לכולי עלמא ineffective. די שאלה איז געווען צו יאוש מאכט עס אז זאל ווערן automatically די גנב'ס, אזוי ווי רב האט געזאגט און וועגן דעם איז שלא יטבח שלא ימוכר, אדער ס'מאכט אים, ס'געט אים די ability עס צו פארקויפן. פיין. איז ממילא די גמרא בעצם יעצט האט אפגעפרעגט רב. זאגט אמר רבא נישט אזוי שנעל. ותסברא מתרצתי, דו מיינסט די ברייתא מאכט sense? דו אליין קענסט נישט מסביר זיין די ברייתא, פארוואס? ווייל קוק אין די סיפא, אלא דקתני סיפא, גנב וטבח, איינער געשאכטן, איינער געגנב'ט און ער האט געשאכטן, ובא אחר וגנבו, ראשון משלם ד' וה' ווייל ער האט געשאכטן, ושני אינו משלם אלא קרן, איז די צווייטע צאלט נישט קרן, מי איכא למאן דאמר שינוי מעשה לא קנה? ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט אז שינוי מעשה, אונז האבן דאך געשמועסט אז איינער נעמט ווייץ און ער מאכט דערפון מעהל, איז זעכער זעכער באלאנגט עס פאר די גנב און ער דארף נאר צוריקגעבן געלט פאר די באלעבאס. איז אויב אזוי אין די case דא ווי גנב די ערשטע גנב וטבח איז ער דארף צאלן ד' וה' פשוט, אבער וואס האט ער קרן? איך פארשטיי נישט. ער וואלט געדארפט צאלן ער וואלט געדארפט צאלן כפל פאר אים. ער האט גע'גנב'עט עפעס וואס באלאנגט יעצט זיכער פאר די גנב. ווייל די גנב האט דא געטוישט די זאך, ער האט געהאט א לעבעדיגע בהמה יעצט איז דא steak. ער האט גע'גנב'עט steak, ער האט נישט גע'גנב'עט קיין בהמה, די steak באלאנגט פאר די גנב. איז זיכער אז ער וואלט יא געדארפט צאלן כפל. איז די הלכה מאכט נישט קיין sense. איז אויב די ברייתא אויב די הלכה מאכט נישט קיין sense, דאס געבט מיך א רעכט, meaning basically אזוי, אויב דו דארפסט מודה זיין צו מיך, דו האסט יעצט געפרעגט, דו האסט יעצט אפגעפרעגט רב, אבער אויב דו דארפסט מודה זיין צו מיך אז די ברייתא מאכט נישט קיין sense, דארפסטו מיך לאזן מאכן changes, ווייל דו פארשטייסט אויך נישט די ברייתא, נו וואס גיי איך טון? גיי איך מאכן אזא change. וועט ער טון אזוי, וואס ער גייט טון איז, איז ער ער זאגט, ער basically reverse ט די מעשה, ער זאגט אז דא רעדט מען פון טבח, דא רעדט מען פון מכר, און דעמאלטס שטימט עס beautiful. ער זאגט אזוי, ער זאגט איך טויש די מעשה. דו זאגסט, איז היות דאס מאכט נישט קיין sense צו זאגן ביי טבח, ווייל ביי טבח איז דאך א מעשה אין די גוף, יא ער האט גענומען א בהמה, ער האט געמאכט דערפון steak, איז דעמאלטס זיכער דארף מען צאלן כפל, זאגט ער beautiful. לעולם רעדט מען דא פאר יאוש, די גאנצע זאך רעדט פאר יאוש, און ממילא איז אזוי, אויב איינער גע'שחט'ן פאר יאוש איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל למעשה האט געמאכט א שינוי, איז די ער דארף צאלן ד' וה' פאר די באלעבאס, און יעצט איינער גנב'ט פון אים steak דארף ער אים צאלן כפל, ווייל ער האט געמאכט א שינוי, יא יאוש קומט נישט דא אריין, ער האט געמאכט א שינוי באלאנגט צו די גנב. יעצט מ'רעדט דא לפני יאוש האמיר דאך געשמועסט. איז beautiful. מכר, ער האט פארקויפט, איז ד' דארף ער צאלן ד' וה', אפילו די מכר איז נישט effective, ער דארף צאלן ד' וה' ווייל די תורה זאגט אז מען דארף צאלן ד' וה' ווייל נשנה בחטא, whatever it is, יא ווייל ער האט דא געדאבלט down אויף די עבירה, אפילו עס איז ineffective מכירה, און וועגן דעם דארף ער נישט צאלן קיין כפל ווייל ס'באלאנגט נישט פאר די מענטש וואס ער האט גע'גנב'עט. שטימט beautiful. זאגט די גמרא, אמר רבא ותסברא מתרצתי, אלא דקתני סיפא גנב וטבח ובא אחר וגנבו הראשון משלם ששים ד' והשני משלם כן, דאס האט מען שוין געזען, מי איכא למאן דאמר שינוי מעשה לא קנה, אלא לעולם כולה לפני יאוש, ואיפוך סיפא למציעתא, ומציעתא לסיפא, ואימא הכי, זאג אזוי, גנב ומכר, ובא אחר וגנבו, איינער האט פארקויפט, און איינער האט געקומען און ער האט גע'גנב'עט פון אים. פון די לוקח, מען רעדט דאך דא פאר יאוש, הראשון משלם ד' וה', והשני משלם קרן, פארוואס? דשינוי רשות בלא יאוש לא קנה. ווייל עס איז דא נישט געווען קיין יאוש און ער האט פארקויפט פאר א יאוש, פארקויפן פאר א יאוש באלאנגט עס נישט פאר די לוקח, און ממילא צאל איך נישט קיין כפל. אבער אויב גנב וטבח באחר וגנב וריש משלם משלם די כפל, דקני בשני מעשה. ווייל דער צווייטער האט קונה געווען, ווייל דער גנב האט קונה געווען מיט דעם וואס ער האט געשחט'ן, און היות ער האט קונה געווען דארף מען צאלן כפל. פיין. רב פפא אמר לעולם לא תיפוך. לעולם לאז אזוי ווי ס'איז. Don't mind די עקסעס. לאז עס אזוי. איי עס און בעצם מען רעדט דא נאך יאוש. איי אויב אזוי האסטו מיר געפרעגט דא א קשיא טבח פארוואס צאלט פארוואס צאלט ער נישט קיין כפל? זאגט ס'גייט לויט בית שמאי. אונז האבן דאך שוין געזען שטייט נישט בית שמאי אפאר טעג צוריק אז שמאי האלט אז נישט דא קיין אז די גאנצע זאך איז נישט קיין פראבלעם די גאנצע נישט דא אזאך שני. בית שמאי לייגט נישט שטיין און ביין איז נישט דא קיין שני. לא לא תחסר בית שמאי דא בשני במקומו עומד. אי הכי קשיא רישא ומציעתא לרב. בסדר, האסט דיך פארענטפערט דאס, אבער למעשה אויב דו פארענטפערסט די סיפא, מיינט עס אז דאס stands אזוי ווי די ערשטע וועג ווי אונז האבן געלערנט, ווייל דאס איז דאך א קשיא אויף רב. די איינציגע וועג ווי אונז האבן פארענטפערט רב איז, אונז האבן convinced יעדעם איינעם אז דאס איז א פארגרייזטע ברייתא. אויב ס'איז א פארגרייזטע ברייתא דארף מען טוישן, אויב מ'טוישט עס קען עס שוין שטימען ווי רב. אבער אויב דו האסט פארענטפערט אז דארפסט נישט טוישן איז דאך האסט דאך צוריק reverse די קשיא אויף רב. זאגט ער, ניין, ס'איז דא א אנדערע עצה. אמר רב זיד לעולם כולו לפני יאוש. והכא במאי עסקינן, אה. מ'רעדט דא פאר יאוש. מ'רעדט דא פאר יאוש. און וועגן דעם. און מ'גייט לויט בית שמאי. יא, לאמיר focus ן. איין מינוט. So basically וואס אונז גיימיר דארפן טון איז, אונז גיימיר דארפן גיין מיט דעם. ער גייט יא מיט דעם. ער ער גייט אזוי דא. איי וואס איז פשט אין דעם? דאס איז בית שמאי. יא, די סיבה וואס ער צאלט נישט איז אלס בית שמאי. יעצט, די שאלה איז דא, די שאלה איז דא, יא? אונז גיימיר יעצט מיט וואס שטייט דא originally. איז די שאלה איז, וואס איז געווען שווער? איז דאך א קשיא אויף רב. וואס איז די קשיא אויף רב? די קשיא איז אז אז מען מוז עס איינזעצן נאך יאוש, ווייל פאר יאוש דארף ער דאך נישט צאלן קיין כפל, right? איז מוז מען איינזעצן נאך יאוש. אויב ס'איז נאך יאוש, דארף ער צאלן ביים מכר, דארף ער צאלן ד' וה', דאך נישט ווי רב. פיין. איז ענטפערט די גמרא אזוי, וואס איז געשען איז אז יאוש איז געווען דא, ביי די point איז געווען יאוש. יאוש איז דא. יאוש איז ערגעץ דא אינדערמיטן. יא, דא איז געווען יאוש. So וואס איז געשען איז אזוי. ער האט, ער האט, ער האט גע'גנב'עט. די ערשטע האט גע'גנב'עט. די ערשטע האט גע'גנב'עט, און יעצט איז נישט דא קיין יאוש. Okay, לאמיר פאלגן, נישט דא קיין יאוש. וועגן דעם ווען ער פארקויפט עס, ווען ער פארקויפט עס, איז די מכירה נישט חל, but that's besides the point. די מכירה איז נישט חל, אבער ער איז חייב anyway ד' וה', ווייל ער האט פארקויפט עפעס וואס איז געווען ביי די בעל הבית אינדערהיים, כאילו ביי די בעל הבית איז רשות, למען האמת. יעצט ווען ס'ליגט ביי די לוקח, ביי די מענטש דא אינדערמיטן, וואס ער האט נישט קיין profile דא, but ס'ליגט ביי די לוקח, איז האט זיך בעל הבית מייאש געווען. יעצט באלאנגט עס פאר די לוקח, ווייל יאוש אליין ארבעט. So יעצט באלאנגט עס פאר די לוקח, איז ער דארף צאלן כפל. איי, יא, די צווייטע גנב האט זיך געגנב'עט פון אים, פון די לוקח, דא איז דא געווען יאוש, עס קומט אויס באלאנגט פאר די לוקח. ווען ס'איז געווען ביי די לוקח אין די האנט האט זיך די באלעבאס, די ערשטע באלעבאס האט זיך מייאש געווען. ביז יעצט האט די באלעבאס זיך נישט מייאש געווען. יא, so basically ער האט ער האט געגנב'עט עפעס, פאר יאוש האט ער עס פארקויפט, ער דארף צאלן ד' וה'. יעצט ווען ס'ליגט ביי די לוקח אינדערהיים האט זיך די באלעבאס מייאש געווען. דארף די באלעבאס, דארף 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 ער יעצט צאלן כפל פאר די לוקח. פארוואס האט מען, זאגט די גמרא, פארוואס טראכט מען אזא funny מעשה? זאגט ער, ווייל ער האט געוואלט האבן א מעשה ווי ביידע פון די מענטשן, ביידע גנבים, זאלן קענען צאלן כפל. די איינציגסטע case ווי ביידע גנבים זאלן קענען צאלן כפל איז אזא case. ווייל אויב איך האלט יאוש אליין איז קונה איז אזוי. אויב יאוש איז געווען ווען ס'איז געווען ביי די ערשטע גנב איז די ערשטע גנב נישט חייב ד' וה' ווייל ער האט פארקויפט זיין אייגענע זאך. און און אויב ס'איז נישטא קיין יאוש בכלל, איז דעמאלטס דארף ער נישט צאלן קיין כפל. די איינציגסטע וועג ווי ס'קען זיין כפל איז אזא אופן. זאגט ער אזוי, אמר רב זביד, לעולם כולו לפני יאוש והכא במאי עסקינן שנתייאשו הבעלים בלוקח ולא נתייאשו בגנב. איז איך גיי ארויסנעמען די נעקסטע פאר ווערטער לויט די גר"א, זאגט ער ולא תימא משום דבעינן יאוש ושינוי רשות, און די סיבה פארוואס איך זאג עס איז נישט ווייל מען דארף האבן יאוש און שינוי רשות, אלא אפילו יאוש לחודיה נמי קני, יאוש אליין איז אויך גענוג, נאר גבי גנב, נמי קני גבי גנב, אלא דלא משכחת משם תמיה גנב ראשון וגנב שני אלא בהכי. די איינציגסטע וועג ווי אזוי איך קען מאכן אז ביידע זאלן זיין מחיוב צאלן כפל און ד' וה'. איז אין אזא case, וועגן דעם רעדט ער פון אזא case. איתמר, המוכר לפני יאוש, די עצם שאלה וואס אונז discuss ן שוין די גאנצע צייט, וואס איז אויב איינער פארקויפט פאר יאוש? ר' נחמן אמר חייב צו צאלן ד' וה', ר' ששת אמר פטור פון צאלן ד' וה', ר' נחמן אמר חייב, בעצם יא, לאמיר זעהן, ר' נחמן אמר חייב, ומכרו אמר רחמנא, וואס רעדט מען דא? מען רעדט פון איינער וואס האט פארקויפט פאר יאוש, וואס לכולי עלמא איז די מכירה נישט חל, ס'איז נישט קיין שאלה, די מכירה איז זיכער נישט חל, די שאלה איז אויב מען דארף צאלן ד' וה' פאר מכר וואס ארבעט נישט. איתמר המוכר לפני יאוש רבי נחמן אמר חייב רבי ששת אמר פטור רבי נחמן אמר חייב ומכרו אמר רחמנא וואס זאגט מען ער האט עס פארקויפט לא שנא לפני יאוש לא שנא לאחר יאוש אפילו די מכירה נישט חל ער האט עס פארקויפט רבי ששת אמר פטור חיובו לאחר יאוש דאהני מעשיו די חיוב איז נאר לאחר יאוש ווייל דעמאלטס ארבעט עס לפני יאוש דלא אהני מעשיו וואס האט נישט אויפגעטון זיין פארקויפן האט גארנישט אויפגעטון ווייל די מכירה נישט חל אמר חייב פארוואס דמידי טביחה? בעינן דאהני מעשיו, עס דארף זיין אזוי ווי טביחה, ביי טביחה העלפט עס זיי געטון, meaning ס'איז effective, ס'האט געקאסט עפעס, פיין, געוואלדיג, אמר רב ששת, מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך דאס וואס איך זאג אז אז אויב ס'ארבעט נישט איז מען פטור? דתניא, אמר רבי עקיבא מפני מה אמרה תורה טבח ומכר ומשלם ד' וה', פארוואס זאגט די תורה אז טבח ומכר ומשלם ד' וה', מפני שנשתרש בחטא, ווייל ער האט גע double ט down די עבירה, ער האט געמאכט די עבירה, ער האט ווייטער גענומען די עבירה צו די נעקסטע step. אימת, אילימא לפני יאוש, אויב מען רעדט פאר יאוש, מי איכא נשתרש? ס'העלפט דיך נישט, ס'איז ineffective. אויב ס'איז ineffective, איז דעמאלטס איז גארנישט מער געווארן. האסט דיך סתם נאריש געמאכט, האסט פארקויפט, האסט גענומען געלט פון איינעם, אבער די מכר איז נישט חל, דו האסט נישט גענומען די עבירה ווייטער, איז אויב אזוי וואלט נישט נישט דאס קען רבי עקיבא מיינען, אלא לאו לאחר יאוש, אמר רבא ניין, נשתרש בחטא מיינט נישט אז ער האט ווייטער גענומען די עבירה, נאר ששנה בחטא. meaning, ער האט ווייטער גענומען א, די נקודה איז נישט אז ס'איז דא געשען נאך א עבירה, אז ער האט ווייטער גערוקט די חפץ פון די באלעבאס, ער האט נישט ווייטער גערוקט פון די באלעבאס, נאר ער האט גע double ט down אויף די עבירה. אפילו עס איז ineffective. תא שמע טבח ומכרו. מה טביחה שאינה חוזרת, אף מכירה שאינה חוזרת. איז דאס ביידע זאכן האבן מיר שוין געזען פריער. די גמרא אימת, ווען ווען איז irreversible די מכירה? אילימא לפני יאוש, אמאי אינה חוזרת. פארוואס גייט עס נישט צוריק? ס'גייט דאך יא צוריק. אלא לאחר יאוש, ושמע מינה חיובא לאחר יאוש, זעסט מען נאר, מ'איז נאר חייב ד' וה' אויב ס'איז א effective מכירה. זאגט תרגום ר' נחמן פרט ליה שהקנה לו לשלושים יום, אז מ'רעדט אז מ'רעדט אין א case אפילו ס'איז א ineffective מכירה, אבער די מכירה דארף זיין אויף א אויף א אויף א אויף א אופן ווי ס'וואלט ווען נישט צוריק געקומען, meaning די חיוב פון מכר, ווען נאך איינער האט גע'גנב'עט איז אויב ער גנב'עט און ער פארקויפט עס, אבער אויב ער גנב'עט עס און ער פארקויפט עס און ער זאגט נאך דרייסיג טעג גייט דאס automatically צוריק, ער לייגט א clause אין די קאנטראקט אז נאך דרייסיג טעג גייט דאס automatically צוריק צו מיך, נישט אויף די מכירה די תורה דיך מחייב ד' וה', אבער לעולם אפילו די מכירה איז נישט valid איז נאך אלץ צאלט מען ד' וה', אויב ס'איז געווען פאר יאוש. ואף רב אלעזר זאגט די גמרא סבר חיוב לאחר יאוש, און רב אלעזר האלט אויך אז די חיוב איז נאר לאחר יאוש, דאמר רב אלעזר, תדע, זאלסטו וויסן שסתם גניבה יאוש בעלים, כ'האב א ראיה אז סתם גניבה יעדע מאל אז איינער ווערט בא'גנב'עט איז סתם גניבה יאוש בעלים, אונז זאג מיר אז ווען איינער גנב'עט, נארמאל די בעלים זענען זיך מייאש, פארוואס? שהרי אמרה תורה טבח ומכר ומשלם ד' וה', די תורה זאגט אז איינער וואס פארקויפט נאך ער גנב'עט, איז צאלט ד' וה', ודילמא לא ייאש, אפשר האט ער זיך נישט מייאש געווען, און ממילא איז די מכירה נישט קיין valid מכירה, און אויב אזוי פארוואס זאל מען דארפן צאלן ד' וה'? זאגט רבי אלעזר, פון דא האב איך א ראיה אז סתם גניבה יאוש בעלים. מיני, אויב נישט, אויב דו האסט קיין ראיה האט זיך מייאש געווען, איז קען דער גנב קומען אין דין תורה זאגן, דו האסט דיך נישט מייאש געווען, די מכירה איז נישט געווען קיין valid מכירה, איך צאל דיך, איך צאל דיך קרן, איך צאל דיך כפל, ד' וה' מהיכי תיתי. זעסט אז רבי אלעזר האלט אז מען צאלט נאר ד' וה', ס'איז effective, ווייל לויט רב, נישט רב ששת, ווער ווער חולק אויף אים דארט? רב נחמן, לויט רב נחמן, אה, נישט רב נחמן. יא ר' נחמן. לויט ר' נחמן אז אז אונז care ן מיר נישט אויב די מכירה איז א valid מכירה אדער נישט, איז ווי זעסטו א ראיה פון דא אז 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 סתם גניבה יאוש בעלים? ודילמא לא אלא ימשיך ודילמא סתם גניבה יאוש בעלים אז דאס איז ר' אלעזר'ס שיטה. זאגט די גמרא ודילמא, ווער זאגט ביסט גערעכט? אף על גב דלא ייאש איז ודילמא איז די חיוב איז אפילו לא ייאש, און ווי זעסטו פון דעם מנהג אזוי? דו ווילסט בויען דא א יסוד אז סתם גניבה יאוש בעלים. ווער זאגט? אפשר רעדט די תורה אויך א case פון לפני יאוש? אמרי לא סלקא דעתך, דמידי טביחה, מה טביחה דהיינו מעשיו, מכירה דהיינו מעשיו. ואי לפני יאוש מאי אהני? איז מנהג אזוי, ער זאגט אז אז ס'מוז זיין די תורה רעדט, איך האב א ראיה סתם גניבה יאוש בעלים, ווייל אויב אויב איז נישט סתם גניבה יאוש בעלים, איז פארוואס זאגט די תורה מכר איז חייב? זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ווער זאגט דיך אז מכר איז נישט חייב נאר אויב ס'איז געווען לפני יאוש, נאר אויב ס'איז געווען א אפעקטיוו מכירה? זאגט די גמרא ניין, על כרחך ער האלט אוודאי אז מכירה דארף זיין אפעקטיוו מכירה, און אויב א מכירה דארף זיין אפעקטיוו מכירה וויאזוי ווייסטו ביי יעדע גניבה אז ס'איז אפעקטיוו מכירה? אלא מאי אז מ'רעדט אז סתם גניבה יאוש בעלים. זאגט די גמרא ודילמא דשמעינן דאייאש, אפשר רעדט די תורה אין א case ווי איך ווייס ער האט זיך מייאש געווען, נאר דעמאלטס איז מען חיוב ד' וה', אמרי לא סלקא דעתך, דעם איז די טביחה, מה טביחה לאלתר אף מכירה לאלתר, ניין, אזוי ווי מען שטעלט צו טביחה און מכירה, די פסוק זאגט או טבחו או מכרו, פון די צושטעל זעה איך צוויי זאכן, ערשטנס, אז ס'דארף זיין אפעקטיוו, אזוי ווי שעכטן איז אפעקטיוו, איז די מכר דארף זיין אפעקטיוו, און ב אז איך דארף נישט ווארטן, איך דארף נישט האבן נאך עווידענס, איך דארף נישט האבן קיין additional information, איך ווייס איין זאך, ער האט גע'גנב'עט, אויב ביי טבח ווייס איך ער האט גע'גנב'עט צאלט ער פיר מאל, איז ביי מכר אויך האט ער גע'גנב'עט צאלט ער פיר מאל, איך דארף נישט קיין additional information, און ממילא מוז מען זאגן צוויי זאכן, מוז מען זאגן, נישט צוויי זאכן, מוז מען זאגן סתם גניבה יאוש בעלים. די רגע וואס ער האט גע'גנב'עט איז דא דא א יאוש בעלים, און היות איז דא דא א יאוש בעלים, וויי איז איז צאלט מען ד' וה' ווייל די מכר איז געווען לאחר יאוש. אמר ליה רבי יוחנן פאר רבי אלעזר, גניבה בנפש תוכיח ביסט נישט גערעכט, שאין יאוש בעלים. ובשלמא גניבה בנפש תוכיח. ביי kidnapping איז די הלכה איז אז איינער גנב'עט א מענטש, איז דעמאלטס איז נישטא קיין יאוש און מ'איז חייב anyway. זעסטו אז מ'איז חייב אויף גנב ומכר איז די זעלבע case. איינער גע'גנב'עט, ער גנב'עט א מענטש און ער פארקויפט אים. דארט איז דאך נישטא קיין יאוש בעלים, יעדער מענטש איז דאך די בעלים אויף זיך און א מענטש קען זיך, אין יאוש בעולם כלל, ס'איז הלכה, ס'איז הלכה למעשה. יא, א מענטש קען זיך נישט מייאש זיין אויף זיך, און ממילא איז איז נישט דא קיין יאוש, און מיט דעם אלעם, און מיט דעם אלעם זעסטו מ'איז חייב, זעסטו מ'איז חייב א גנב ומוכר אן קיין יאוש. אפילו די מכר איז נישט אפעקטיוו, ס'איז זיכער אז ווען איינער פארקויפט א איד אויף די slave market, קען דער לוקח נישט קומען זאגן וואס הייסט איך האב געצאלט פאר דעם פולע פרייז ער מיין עבד, גיי צאל עריכה, וואס הייסט ער דיין עבד, מ'קען נישט טון אזא זאך. איז זעסטו דא אז אפילו א מכר איז ineffective, ס'איז invalid, איז אז ס'איז א invalid מכר, נאכאלץ איז מען חייב. זאגט ער, אמר ליה רבי יוחנן גניבה בנפש תוכיח שאין יאוש בעלים, וחייב, זאגט די גמרא, ערשטנס, מכלל דסבר רבי יוחנן, לפני יאוש חייב, לפני יאוש חייב. לאחר יאוש וואס? האלט ער ווי רב אז לאחר יאוש איז אזוי, איך ווייס לפני יאוש איז ער חייב אפילו עס איז א invalid מכירה, אבער די שאלה איז וואס האלט ער לאחר יאוש? האלט ער ווי רב אז לאחר יאוש איז מען פטור ווייל ס'באלאנגט פאר די גנב, אדער האלט ער ווי די גמרא ווי די מסקנא דשמעתא אז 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 לאחר יאוש איז מען אויכעט חייב ווייל יאוש אליין איז נישט קונה. איז רבי יוחנן און מאי? רבי יוחנן אומר חייב אויך לאחר יאוש, רבי יוחנן האלט אז לפני יאוש לאחר יאוש איז מען זייער חייב ווייל יאוש איז נישט קונה. ריש לקיש זאגט פטור ווייל יאוש איז יא קונה. רבי יוחנן אומר חייב חיוב בין לפני יאוש בין לאחר יאוש, ריש לקיש אומר פטור חיוב לפני יאוש אבל לאחר יאוש קונה ושלא יברך שלא ימוחה. אז ווען איינער למעשה ווען דער גנב האט עס פארקויפט באלאנגט עס פאר אים. מען קען זיך גראדע, ס'איז נישט אפגעפרעגט זיך דא אפצושטעלן ווייל פון דא הייבט זיך אן א גאנצע נייע סוגיא, אבער על כל פנים דאס איז געווען היינט וואס אונז האבן געלערנט די סוגיא פון גונב אחר הגנב, האט אנגעהויבן על כל פנים, און ביי גונב אחר הגנב די עיקר זאך וואס אונז זעמיר געווען busy גראדע בכלל נישט געהאט אזויפיל צוטון מיט גונב אחר הגנב, די שאלה איז געווען צו ווען די באלעבאס איז זיך מייאש, ס'איז א שאלה אונז זעמיר שוין געווען busy מיט מיט רבה און רבי יוסף. די שאלה איז ווען די באלעבאס איז זיך מייאש איז דער ייאוש גענוג איז דער ייאוש כאילו השני, ס'איז אזוי ווי ווייץ וואס מ'האט געמאכט מעהל אז ס'באלאנגט יעצט פאר די גנב און ממילא ווען ער פארקויפט עס יעצט איז עס זיינס, אדער ניין, אדער די ייאוש איז נישט גענוג און די ייאוש טוט איז די ייאוש טוט אויף אז יעצט ווען ער פארקויפט עס גייט עס חל זיין, אבער ס'טוט נישט אויף גענוג אז ס'זאל ווערן זיינס. און למעשה די גמרא, די גמרא האט נישט מכריע געווען, די גמרא האט געברענגט כל מיני ראיות אז יאוש איז נישט קונה, מ'האט זיי אלע פארענטפערט.